פיין, האלט מען דא דף ו' עמוד א', אונז דארף מען נאך ענדיגן, אונז האלט מיר אביי אמר. so אונז האבן נעכטן געזען א גאנצע סוגיא אז מיגו דחשיד אממונא, מען זאגט נישט מיגו דחשיד אממונא חשיד אשבועה אתא. פארוואס? ווייל מענטשן האבן מער מורא פון א שבועה ווי פון גניבה, וועגן דעם אפילו אויב א מענטש, איך בין חושד אז ער איז א גנב, רבי יוחנן זאגט פארוואס אין אונזער משנה זאג איך נישט, צוויי חברה וואס האלטן אן א טלית, יחלוקו, דינם האלב און דינם האלב, פארוואס דארף איך זיי ערשט מאכן שווערן? האט רבי יוחנן געזאגט, ווייל כ'האב מורא אז ס'איז דא דא א potential גנב, און אויב איך גיי מחייב זיין א שבועה וועט ער אפטרעטן פון די גניבה. האט די גמרא געפרעגט אויב דו ביסט אים חושד אז ער איז א גנב, זיי אים חושד אז ער איז א ליגענער, ער גייט שווערן פאלש. זאגט די גמרא ניין, לא אמרינן מיגו דחשיד אממונא חשיד אשבועה אתא. אביי דינגט זיך מיט דעם. אביי זאגט ווען איך וואלט ווען געזאגט מיגו דחשיד אממונא, וואלט איך אויך געזאגט אז חשיד אשבועה אתא. איינער וואס איך establish א ספק גנב, אויב די סיבה פארוואס די משנה וואלט געוואלט מחייב זיין א שבועה ווייל כ'האב מורא א מענטש גייט גנב'ענען א טלית, דער מענטש וואס גייט גנב'ענען גייט אויך שווערן פאלש. איי אויב אזוי פארוואס זאגט די משנה מ'זאל שווערן? אמר אביי אמר, חיישינן שמא מלוה ישנה יש לו עליו. ס'איז נישט פשט איך האב, די סיבה דא וואס איך האב מורא איז אז מענטשן גייען סתם גיין גנב'ענען יענעמ'ס טליתים. איך האב מורא אז די, דא דא אלטע דין תורה צווישן די צוויי מענטשן. יעצט דער מענטש ער ער טענה'ט אזוי, יענער איז מיך שולדיג געלט פון צען יאר צוריק, איך האב נישט קיין proof, און ער האט שוין פארגעסן, איך וויל צוריק מיין געלט. ער איז נישט קיין גנב, ער נעמט געלט באמת וואס איז זיין געלט, וועגן דעם האט ער תופס געווען יענעמ'ס טלית, און וועגן דעם איז ער נישט חשוד בממונא, ער וויל נעמען געלט וואס קומט אים. זאגט די גמרא אי הכי נישקול בלא שבועה. אויב טענה'ט ער אז ס'איז זיין געלט, וואס דארף וואס דארף ער טאקע נעמען, וואס דארף וואס דארף ער שווערן? זאגט די גמרא ניין, אלא חיישינן שמספק מלוה ישנה יש לו עליו. איז וואס איך האב דא מורא איז אז ס'איז נישט דא דא קיין וודאי, פשוט אזוי, איך, איך בין דער וואס איז תופס דיין טלית, איז איך האב דא מורא, פארוואס בין איך מחייב א מענטש א שבועה, ווייל איך האב מורא אז ער האט א ספק מלוה ישנה, ער געדענקט נישט אויב דו האסט אים צוריק געצאלט אדער נישט, לאמיר זאגן ער געדענקט זיכער אז ער האט דיך פארבארגט געלט, ער געדענקט נישט למעשה אויב דו האסט אים צוריק געצאלט, איז מען אויב דו האסט מיך צוריק געצאלט לאמיר זאגן, איז so וואס טו איך? איך בין תופס די טלית, ערשט האב איך עפעס, יעצט גיי איך גיין קובע זיין אויב מען האט ערשט זאל איך האבן עפעס, יעצט זאגט בית דין אזוי, שווער, קענסט שווערן אז ער האט דיך זיכער שולדיג געלט, אויב קענסט שווערן אז ער האט זיכער שולדיג געלט האלט עס, אבער אויב נישט, אויב נישט נישט, איז וועגן דעם דאס איז די דאס איז די די סיבה וואס מען דארף שווערן, ווען ער האט וודאי א מלוה ישנה, ער טענה'ט זיכער יענער איז אים שולדיג געלט okay, ער האט געכאפט, ער טענה'ט אז ער כאפט עס רעכטיגערהייט, קענסט גארנישט טון. אבער אויב, אבער אויב ס'איז א ספק מלוה ישנה, איז דעמאלטס די ספק מלוה ישנה גייט צוריק. וועגן דעם איז מחייב א שבועה. זאגט די גמרא ווייטער, אויב איז ער תופס ווייל ער האלט אז ער איז אים אפשר שולדיג, וועט ער שווערן ווייל ער איז אים אפשר שולדיג. זאגט די גמרא, ולאו אמרינן תופס ממונא מספיקא משתבע נמי מספק? אזוי ווי ער איז תופס מספק, וועט ער שווערן מספק. זאגט די גמרא ניין, אמר רב ששת בריה דרב אידי, פרשי איניש מספק שבועה ולא פרשי מספק ממונא, מאי טעמא ממון איתא בחזרה שבועה ליתא בחזרה. ער זאגט אז ס'איז זייער אנדערש ווען איינער איז תופס מספק און איינער איז שווערער מספק. פארוואס? ווייל איינער, איך האב א צד אז דו ביסט מיך אפשר שולדיג געלט. איך בין נישט זיכער, איך בין אפשר. איז וואס איז זיכער איז זיכער אז איך גיי תופס זיין, איך גיי נעמען דיין דיין געלט, דיין זייגער, ס'איז דיין זייגער ליגט ביי מיך. יעצט איז מיין, יעצט האב איך די luxury פון אויסגעפינען, אדורכגיין די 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 books, אדורכגיין די whatever, זען צו דו ביסט מיך שולדיג געלט אדער נישט, און וואס איז זיכער איז זיכער איך האב עפעס. יעצט, worst case scenario, ביסט מיך נישט שולדיג, געב איך עס דיך צוריק. די רגע וואס די רבנים מישן זיך דא אריין, און די רבנים זאגן okay, דו האסט יענעם זייגער, יעצט שווער יענער דיך שולדיג געלט. יעצט די שבועה גיי איך נישט שווערן מספק, ווייל די שבועה קען איך נישט צוריק נעמען. די שבועה סוף כל סוף איך האב נישט קיין וועג פון צוריק געבן א שבועה, איז איך גיי נישט שווערן אויף אויף עפעס איך בין נישט הונדערט פראצענט זיכער. וועגן דעם, אויב דו ביסט מחייב א מענטש א שבועה גייט נאר איינער וואס איז הונדערט פראצענט זיכער אז יענער איז אים שולדיג געלט גייט שווערן, און ממילא אלע ספיקות זאל מען ארויסנעמען פון די picture און אלע די מענטשן זאלן צוריק געבן די טלית. איז technically אביי און רבי יוחנן זאגן זייער א ענדליכע הלכה, אבער רבי יוחנן זאגט אז די סיבה וואס מ'איז מחייב א שבועה, ביידע זענען מודה אז שבועה איז מער חמור ווי געלט, פאר אנדערע סיבה, רבי יוחנן זאגט נאר ווייל מענטשן האבן נישט קיין פראבלעם צו גנב'נען, און נאכדעם אפילו א מענטש האט נישט קיין פראבלעם צו גנב'נען גייט נישט ווערן פאלש, ווייל שבועה איז מער חמור, ווייל מענטשן perceive ן אז ס'איז מער חמור וועגן לא תשא שור מעליך לשווא. דאס איז רבי יוחנן, וועגן דעם האלט ער מיגו דחשיד אממונא לא אמרינן אז אזא מענטש איז חשוד אשבועה, אביי האלט ניין, אביי האלט בעצם א גנב און א ליגענער שבועת שוא איז איין גרויסע איז איין מענטש, נאר וואס? נאר אביי האלט אז ס'איז דא א technical זאך אז געלט קען מען צוריק געבן, שבועות קען מען נישט צוריק געבן, און וועגן דעם א מענטש סוף כל סוף גייט נישט שווערן פאלש ווייל ער קען נישט צוריק געבן די ער קען נישט צוריק נעמען די שבועה, און סוף כל סוף זענען ביידע מודה אז אמאל גייט א מענטש נעמען יענעמס געלט קען זיין נישט מתורת גניבה, מתורת ספק מלוה, אבער אין די זעלבע case גייט ער נישט שווערן גייט ער נישט שווערן פאלש. בעי רב זירא, תקפו אחד בפנינו מהו. אונז האמיר געזען צוויי מוחזקים בטלית. צוויי מענטשן קומען אריין אין בית דין, און זיי זענען שוין אנגעכאפט מיט די טלית. וואס איז אויב אין front פון בית דין, ביידע קומען אריין, זיי כאפן אן די טלית, און איינער שלעפט עס אוועק פון די אנדערע. איז און בית דין זעט דאס. וואס איז די הלכה? יעצט סוף כל סוף יעצט איז נאר דא איין מוחזק. יעצט treat איך אים ווי א מוחזק, און די אנדערע זאגט די אנדערע יעצט okay דו ווילסט ארויסנעמען פון אים א טלית מוציא מחבירו עליו הראיה, אדער נישט? so לאמיר זען די גמרא גייט אויסרעדן די ספק, בעי רב זירא תקפו אחד בפנינו מאי, גמרא היכי דמי, אי דשתיק, אודויי אודו ליה, ואי דקא צווח מאי הוה ליה למיעבד. גמרא איך פארשטיי נישט די שאלה. דא די צוויי מענטשן וואס האלטן אן א טלית, יעצט איינער האט עס אוועק געיענקט פון די אנדערע, זאגט די גמרא וואס איז די reaction פון די מענטש וואס מען האט אים אוועק גענומען די טלית, יעצט איז ער שטיל? וואס ביסטו שטיל? איז אויב איז ער שטיל איז פשט איז ער איז מודה אז ס'איז נישט זיינס, איז that's it, case case closed, ער איז שטיל איז ער שטיל. אויב שרייט ער, וואס האט ער געדארפט טון? אוודאי איז האט עס די זעלבע דין ווי שני מוחזקים בטלית, נעם עס אוועק פון אים און געב אים צוריק די האלב, איך מיין וואס וואס האט דער יענקן, דער יענקן איז זיכער נישט קיין הכרעה על פי הלכה אויב ער שרייט אז דו גנב דו, right? איז ס'קען נישט זיין נישט אז ער איז שטיל און נישט אז ער שרייט, איז וואס יא? זאג מיר אזוי, ער איז שטיל, ער איז שטיל, און נאכדעם, און נאכדעם גייט דורך אפאר מינוט און ער הייבט אן שרייען. וויל מען וויסן ווי אזוי טייטשט מען אפ דאס אז ער איז געווען שטיל פאר אפאר מינוט? איז פשט אז ער איז געווען שטיל ווייל מען האט אים אוועקגענומען די טלית און עכט עכט ער ווייסט ס'איז נישט זיינס, so that's it. למעשה האט זיך געכאפט פינף מינוט שפעטער משוגע יעצט מוותר געווען מיין גאנצן דין תורה. ער הייבט אן נאכאמאל צו שרייען. צד number one, אין אנדערע ווערטער ער האט מודה געווען. צד number two איז, ער קוקט אן אזוי, איך בין אין בית דין, די רבנים האבן אלע געזען וואס איז דא געשען, וואס דארף איך שרייען? סתם שרייען? איך דארף שרייען? למעשה ער זעט אז די רבנים טוען גארנישט, יעצט פארוואס טוען די רבנים גארנישט? ווייל די רבנים ווארטן צו זען זיין reaction, איז למעשה ער זעט די עולם טוט גארנישט הייבט ער אן צו שרייען. די שאלה איז ווי אזוי טייטש איך אפ די פאר מינוט פון שטילקייט? טייטש איך עס אפ אלס א הודאה, אדער טייטש איך עס אפ אלס ניין די רבנים זענען דא, דאס איז די איבעיא, האיבעיא דלא איפשטא. זאגט די גמרא, לא צריכא דשתיק מעיקרא והא דצווח, ערשט איז ער שטיל נאכדעם שרייט ער מאי, מדאשתיק אז ער איז שטיל פריער אודויי אודו ליה, איז ער מודה שתיקה כהודאה אז ס'באלאנגט נישט פאר אים, או דילמא, כיוון דקא צווח השתא, איז איגלאי מילתא, דהאי דשתיק מעיקרא, די סיבה וואס ער איז געווען שטיל פריער, סבר קא חזי ליה רבנן. דאס איז אונזער שאלה. אמר רב נחמן תא שמע, כ'האב א ברייתא וואס deal ט מיט דער שאלה, במה דברים אמורים, ווען זאג איך יחלוקו כששניהם אדוקים בו, ווען ביידע האלטן עס אן, אבל היתה טלית יוצאה מתחת ידו של אחד מהם, אבער אויב די טלית גייט ארויס פון איינעמ'ס possession, דהיינו, נאר איינער שטייט דא אין front פון בית דין מיט א טלית, און די אנדערע שרייט אים אן, איך ווייס נישט וואס ער טוט, אבער נאר איינער האלט עס אן, איז דעמאלטס המוציא מחבירו עליו הראיה, אויב איך קום טענה'ן אויף דיך, איז דו האלטסט די טלית, די גאנצע טלית, און איך קום שרייען קולי קולות, זאג בית דין איך ווייס נישט, ברענג עדים, ברענג א שטר, ברענג א picture, ברענג א ווידיאו, איך ווייס נישט, די שרייען מיינט גארנישט, right? פארוואס? ווייל נאר איינער האלט עס. יחלוקו זאג איך נאר אויב שניהם אדוקים בה. זאג מיר איין מינוט, פון וואס רעדט מען דא פון? אוואדע, היכי דמי, אי נמי כדקתני פשיטא, אויב מען רעדט סתם אזוי אז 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 יעדע מאל יעדע מאל איינער האט עפעס, איז וואס איז א צד איך זאל זאגן יחלוקו אויף דיין רעקל וואס דו טראגסט יעצט, מאכט אייזער. ס'איז זיכער אז די רעקל וואס דו טראגסט יעצט, און די גמרא וואס דו האלטסט, און דיין קאמפיוטער און דיין phone, איז דיינס. נישטא קיין ספק אז עס זאל זיין יחלוקו. איך דארף מיר נישט דא קומען זאגן יעצט א מורא'דיגע הלכה אז היה טלית יוצא מתחת ידו של אחד מהם איז המוציא מחבירו עליו הראיה, פשוט, ווייל מ'רעדט פון גניבה. על כרחך רעדט מען דא פון א מער קאמפליצירטע case פון טלית יוצא מתחת אחד מהם. ווי אזוי איז דער טלית אנגעקומען צו אים? נישט ווייל ס'איז אייביג געווען, ניין, ווייל די מעשה האט זיך אנגעהויבן טאקע אדוקים בו, צוויי מענטשן זענען אריינגעקומען אין בית דין, זיי האבן אנגעהאלטן, און איינער האט אוועקגעשלעפט די טלית יוצא מתחת ידו של אחד מהם, ווייל תקפו בפנינו איז געווען א שתיק ביז סוף צווח. יעצט, וויאזוי ווייסטו אז ס'איז שתיק ביז סוף צווח? אפשר איז ער געווען שטיל פון אנהייב ביזן סוף? איז די ריטב"א מסביר אז אז אויב אויב דאס איז זיכער די גמרא פארשטייט ווייטער אזוי ווי די גמרא האט געזאגט פריער אז איינער וואס איז שתיק מתחילתו ועד סופו איז זיכער אודויי אודו ליה איז פשט אז ער איז זיכער מודה so נישט דאס איז די נקודה דא די שאלה איז אויב איז וואס הייסט אודויי אודו ליה אודויי אודו ליה און דעמאלטס זאגט די ריטב"א מסביר וואלט נישט געהאלפן קיין עדים נאכדעם. אויב שתיקה כהודאה, מען האט דאך פריער געזאגט שתיקה כהודאה, וואס מיינט הודאה? הודאה איז מנין כמאי עדים אז ס'איז דיינס. יעצט וועט שוין נישט העלפן אויב איך ברענג אנדערע עדים וואס זאגן אז ס'איז מיינס, ווייל איך האב שוין מודה געווען אז ס'איז דיינס. מוז מען דא רעדן אז ס'איז שתק ולבסוף צווח. איז איז לאמיר דא פארשטיין וואס דא גייט פאר. אונז האבן דא א ברייתא וואס זאגט אז טלית יוצא מתחת ידו של אחד מהם. אויב די טלית גייט ארויס פון איינעם, אויב נאר איינער האלט אן א טלית, וואס איז די הלכה? המוציא מחבירו עליו הראיה. אויב איך וויל, אויב דו, אויב דו האסט א טלית אין front פון בית דין, יעצט איך וויל עס אוועקנעמען פון דיך, דארף איך ברענגען עדים. איך ברענג עדים קען איך עס, קען איך אוועקנעמען די גאנצע אפילו, די גאנצע, האלב, whatever איז. אויב איך ברענג עדים קען איך עס אוועקנעמען. זאגט די גמרא, וואס רעדט מען דא? פון וועלכע case? מוז מען, מען מוז דא איינזעצן די case, אזוי, מען קען נישט לערנען כפשוטו סתם איינער רוקט זיך אן מיט א טלית, דאס איז פשוטו מאי קא משמע לן. יעצט, אונז האבן דאך געשמועסט מען קען נישט רעדן פון שתק מתחילה ועד סופו, איז אלא מאי מוז מען דא רעדן פון שתק לבסוף צווח, ממש רבי זירא'ס שאלה. נו, שטייט דא הכרעה אז רבי זירא'ס שאלה, המוציא מחבירו עליו הראיה. דאס מיינט אז נאכדעם וואס איינער האט עס געשלעפט, בלייבט עס ביי אים. פיין. זאגט גמרא לא, נישט קיין ראיה. הכא במאי עסקינן מ'קען רעדן אנדערש, כגון דאתו לקמן כדי תפיסה להו תרוייהו. אונז זעהן מיר ביידע walk ן אריין, ביידע האלטן עס אן. יעצט, ואמרינן להו, מ'זאגט זיי, זילו פליגי, גייטס צוטיילטס ענק. יחלוקו. פיין. ונפקי, זיי גייען זיך צוטיילן. והדר אתו כי תפס לחד מינייהו. די צוויי חברה, מען קען זיי נישט, די חברה stop ן נישט פאר קיין מינוט. איז די פשט אזוי, וואס איז דא געשען איז, צוויי מענטשן קומען אריין שניידן מחזור מיט אלעס. בית דין זאגט יחלוקו, זיי גייען ארויס יחלוקו, פיין, מען גייט זיך צוטיילן. קומט צוריק, שרייט ווייטער קולי קולות. פארוואס? איינער האלט עס אין די האנט, און ער שרייט, ער יעצט אינדערויסן פון בית דין שטיבל האט מודה געווען אז ס'איז מיינס. זאגט די אנדערע, א רעטעך, וואס איז די סיבה פארוואס דו האסט עס, נישט ווייל איך האב מודה געווען, איך האב עס דיך געדינגען, איך האב דיך געדינגען מיין האלב, די טלית, מען האט דאך געמאכט א חשבון דא אז די טלית נאר איינער קען עס נוצן, האב איך געזאגט איך לאז דיך עס נוצן, מען האט געמאכט א הסכם וועסט מיך צאלן צען דאלער א טאג, און finish, די סיבה פארוואס דו האסט עס איז נישט ווייל איך האב מודה געווען, ווייל איך האב דיך עס פארדינגען. איז דאס איז די נקודה דא, הוי, דאס שטייט אין די ברייתא, היה טלית יוצא מאחד מהם, איז באלאנגט עס צו דעם וואס האט עס תופס געווען, פארוואס? ווייל די אנדערע, אונז גלייבן מיר אים נישט אז ער האט פארדינגען, ווייל מ'זאגט אים א מינוט צוריק שרייסטו ער איז א גנב, יעצט פארדינגסטו עס אים אן קיין עדים אן קיין proof? וועגן דעם המוציא מחבירו עליו הראיה. זאגט די גמרא, לא, הכא במאי עסקינן כגון דאתו לקמן כדי תפיסה לתרוייהו, עס איז געווען א שני מחזור מיט אלעס. ואמרינן להו מ'האט זיי געזאגט זילו פליגי יחלוקו. ונפקי זענען ארויסגעגאנגען והדור אתו זענען צוריק געקומען כי תפס לחד מינייהו איינער האט געהאלטן. האי אמר, דער וואס האלט עס זאגט, אודויי אודו לי, ער האט מיך מודה געווען אז ס'איז מיינס, וועגן דעם האב איך עס. והאי אמר יענער זאגט בדמי אגרתיה ניהליה, איך האב עס אים פארדינגען. דאמרינן ליה, פארוואס זאגט מען המוציא מחבירו עליו הראיה? דאמרינן ליה. אז מען זאגט אים אזוי, עד השתא חשדת ליה בגזלן, ביז פינף מינוט צוריק שרייסטו ער איז א גזלן, והשתא מוגת ליה בלא סהדי, יעצט געסטו אים, פארדינגסט עס אים אן קיין עדים אז ער זאל קענען אוועקלויפן טענה'ן ס'איז זיינס. פיין. וועגן דעם זאג איך המוציא מחבירו עליו הראיה. וואס זאגסטו? בלא בלא בלא. פארוואס? ביסט נישט קלאר? ניין ניין, יענער. אה okay. איבעית אימא, אבי נישט מיך. איבעית אימא כדקתני, דאתו לקמן, אז זיי זענען געקומען כי תפס לחד מינייהו ואידרך מיסרך בה סריכא. פשט איז אזוי, א אנדערע option, און again, אונז זוכן מיר דא צו solve ן א ברייתא וואס שטייט אז אויב טלית יוצא מתחת אחד אחד פון זיי, אויב ס'איז דא צוויי מענטשן דא, ביז יעצט רעדן מיר נישט שניים אוחזין בטלית, אונז ווילן מיר וויסן וואס די דין אויב אחד איז אוחז בטלית. יעצט פארשטייט זיך אחד אוחז בטלית, יעדער מענטש איז אוחז אין זיין אייגענע טלית, יעדער איינער האט זיינע אייגענע possessions, איז דאס האבן מיר נישט קיין שאלה, זיכער איז איינער אוחז בטלית, אויב איך האב א טענה אויף דיין phone דארף איך ברענגען עדים, איך דארף ברענגען א ראיה. דאס איז נישט געווען אונזער שאלה. אונזער שאלה איז, וואס איז אויב אין front פון בית דין אונז זעמיר שניים אוחזין און איינער יענקט עס אוועק. איז די ש און איז ווייטער. אויב יענער איז שטיל האבן מיר נישט קיין שאלה, אודויי אודו ליה. אויב יענער שרייט האבן מיר נישט קיין שאלה ווייל ער שרייט, וואס דארף ער צו טון? אונזער שאלה איז שתק ולבסוף צווח. יעצט אונז האמיר געוואלט ברענגען א ראיה וואס שטייט אז תקפו אחד בפנינו המוציא מחבירו עליו הראיה, האבן מיר ווייטער געזאגט מ'קען נישט איינזעצן נאר אויף אזא אופן אז שתק ולבסוף צווח, די גמרא זאגט ניין איך האב צוויי וועגן איך קען איינזעצן די ברייתא, איינס אז זיי זענען שוין געווען דא אלס שניים אוחזין, מ'האט זיי געשיקט settle ן, זענען צוריק געקומען און איינער האט עס, דאס הייסט תקפו אחד בפנינו, איינער קומט ארויס און ער האלט עס, יעצט די שאלה איז פארוואס נאר ער האט עס, ער טענה'ט, די אנדערע האט אים מודה געווען, דער צווייטער טענה'ט אז ער האט פארדינגען זיין חלק צו יענעם, זאגט די גמרא איך גלייב דיך נישט האסט פארדינגען, ווייל ביז א מינוט צוריק האסטו געהאלטן ער איז א גנב, גייסט אים נישט גיין יעצט פארדינגען אן קיין עדים. מהלך number one, וויאזוי מען קען לערנען די ברייתא זאל נישט זיין קיין ראיה צו די איבעיא פון רב זירא. מהלך number two איז אז איינער האלט עס און די אנדערע כאפט זיך אן אין דעם. פשט אזוי, ס'איז דא איינער וואס האלט עס, האט נארמאל possession, און די אנדערע האלט די fringes. so ער האט נישט קיין תפיסה אין די בגד, ער האט נישט קיין עצם תפיסה אין די טלית, ער כאפט זיך אן אין וואס מען לאזט אים איבער. איז אזא זאך, דאס הייסט נישט קיין תפיסה. דאס דאס שני מחזיר בטלית מיינט, ווען, אין אנדערע ווערטער ווען די ברייתא זאגט היה טלית יוצא מתחת יד אחד מהם, מיינט אז נאר איינער האלט עס עכט. וואס איז די אנדערע? די אנדערע כאפט זיך אן כל מיני צרות און כאפט זיך אן אין די עק. איז דער מענטש זאגט מען ער האט נישט קיין שום תפיסה אין דעם. דאס מיינט היה טלית יוצא מתחת יד אחד מהם, און וועגן דעם אויב דער וואס האלט אן די fringes וויל עס נעמען דארף ער ברענגען א ראיה, ס'איז נישט, אונז גיימיר נישט זאגן יחלוקו. איבעית אימא כדקתני דאס איז לקמן כדאית לחד מינייהו, נאר איינער האלט עס, ואידך מיסרך בתרייכא, ער כאפט זיך אן אין די עק, איז אפילו לסומכוס דאמר ממון ומוטל בספק חולקים, אפילו סומכוס, וואס סומכוס האלט אלגעמיין אין גאנץ שס, האלט סומכוס יעדע מאל ס'איז דא ממון ומוטל בספק איז חולקים בלא שבועה, ווייל סומכוס האלט אז יעדע מאל ווען מ'זעט צוויי מענטשן fight ן אויף עפעס איז בית דין קען נישט מכריע זיין, און זיי דארפן אפילו נישט קיין שבועה, נעמט עס אן א שבועה. דו נעם דאס וואס דו האלטסט, דו נעמסט דאס וואס דו האלטסט און גיי גיי אהיים. אבער אפילו די סומכוס וואס איז זייער, ער זאגט אייביג ממון איז זיך און נישט דא וועט ער נישט זאגן אזוי. מודה סומכוס דסרחי לאו כלום הוא. סומכוס איז מודה אז המוציא מחברו עליו הראיה. אז זיכער חכמים וואס האלטן אייביג המוציא מחברו עליו הראיה ביי ממון ומוטל בספק. זיי וועלן זיכער האלטן המוציא מחברו עליו הראיה. אבער אפילו סומכוס, וואס סומכוס האלט נארמאל ממון ומוטל בספק חולקים. אין די case וועט ער זאגן אז דאס איז נאר ווען דו האסט עפעס א דו האסט דו ביסט א equal דו ביסט א equal ספק דא. אבער אויב ער האלט עס און דו כאפסט דיך אן אביסל אין דעם, איז דאס הייסט נישט קיין תפיסה, אין אזא case גייט מען זאגן אז אז דארפסט עדים, ס'וועט נישט העלפן אפילו א שבועה פון שני מחזין. פיין. זעמיר אונז ווייטער געבליבן מיט אונזער שאלה. וואס איז אונזער שאלה? אונזער שאלה איז אויב איינער האט possession, אויב איינער האט, אויב ביידע האבן equal possession, ס'דא א ספק, ס'דא א ספק השקול, דא דא א ספק, איינער טוט א מעשה דא, איינער טוט א מעשה וואס technically, וואס די גאנצע פראבלעם פון א ספק אייביג איז, אז איך קען עס נישט געבן פאר קיינעם, ווייל יעדער איינער האט א equal טענה, וואס איז אויב איינער צוברעכט דאס, ביים מאכן א מעשה, ער כאפט עס, ער נעמט עס אוועק, יעצט אויב ס'איז אין front פון אונז, איז שוין דא דא א ספק, איז איז בעצם, אונז גיימיר זעהן, ס'איז אביסל א מחלוקת. אונזער גמרא האט געהאלטן אז האסט גארנישט געטון יעצט, ווייל אונז ווייסן מיר די ספק, ביסט א bully, דו האסט דו האסט פרובירט מכריע צו זיין די ספק. יעצט אונז גיימיר זעהן ס'איז נישט אזוי פשוט. אבער למעשה די גמרא, האט די גמרא געהאט צוויי צדדים. אויב שתק ולבסוף צווח, איז מוציאין איז, לאמיך פשוט טוישן אביסל די terminology ווייל מ'גייט גיין מיט די אנדערע terminology פון דא און ווייטער, מוציאין מידו אדער אין מוציאין מידו, דאס מיינט אזוי, ווען די צוויי מענטשן שני מחזין בטלית, איינער איז תוקף, איינער כאפט עס, איז דער מענטש האט עס, מוציאין מידו, מען נעמט עס אוועק פון אים און מען געבט עס צוריק אריין, אז ער באקומט האלב און ער באקומט האלב, אבער אדער אין מוציאין מידו, מען זאגט הער מיך אויס, יעצט ווייס איך שוין נישט, ווייל היות ס'איז דא דא א ספק לכתחילה, יעצט ווייסט מען בכלל נישט וועמענס טלית איז, און דער מענטש, און איז דא א ספק דא ווייל מען ווייסט נישט ווי אזוי אויסצוטייטשן יענעמ'ס reaction. איז אונז האבן נישט גענוג עס אוועקצונעמען פון אים, איז אין הכי נמי, לכתחילה האבן אונז נישט גענוג evidence עס אוועקצונעמען פון אים, אבער איינמאל האסט עס אוועקגענומען פון אים, יעצט האב איך נישט גענוג evidence אוועקצונעמען פון דיך, ווייל דו האסט דאך גוטע טענות. מוציא מידו וואלט געמיינט אז מען נעמט עס אוועק פון די פון די bully און מען לייגט עס צוריק אינדערמיטן. אין מוציא מידו מיינט אונז האבן נישט גענוג proof, אין הכי נמי פריער וואלטן אונז נישט געהאט גענוג proof עס דיך צו געבן, אבער יעצט האבן אונז נישט גענוג proof דיך אוועקצונעמען, ממילא ווייסט מען נישט וואס צו טון. גייט מען עס לאזן דארט ווי עס איז. basically, אין מוציאין מידו מיינט אז אונז ווייסן מיר קיינמאל נישט וואס צו טון. און אז מען ווייסט וואס צו טון לאזט מען עס דארט ווי עס איז. יעצט, אויב קיינער האט נאכנישט געטון קיין מעשה איז דארט ווי עס איז איז ביי ביידע פון ענק. אויב איינער האט שוין אוועקגעכאפט איז דארט ווי עס איז איז ביי יענעם. דאס איז די בעיא פון די גמרא פון רב זירא וואס אויף דעם האט מען נישט קיין תירוץ. right? דאס איז קלאר דערווייל? ניין, איך מיין ס'איז זייער קלאר. וואס יא? דו ביסט יעצט אנגעקומען בענצי, דו קענסט נישט. יא, אבער פיין, לאמיר גיין. זאגט די גמרא אזוי, אם תמצא לומר תקפו אחד בפנינו מוציאין אותו מידו, אויב לאמיר זאגן די הלכה איז, איינער האט עס אוועקגעשלעפט, איינער האט עס אוועקגעשלעפט, און וואס וואס וועט זיין די הלכה? אונז זאל מיר מכריע זיין מוציאין אותו מידו. האסט גארנישט געטון, געב עס צוריק. איז דעמאלטס פשוט אז מיר זאגן הקדישה אינה מקודשת. לאמיר זאגן יענער כאפט עס נישט, דאס גייט זיין אביסל די סוגיא דא פון די גמרא. אויב יענער כאפט עס נישט, יא, יעצט דארף מען דאך בעצם דא א מעשה ווי ראובן ושמעון זענען זייער boring נעמען, ווייל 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 דאס. so לאמיר זאגן איך און שלומי. so איך און שלומי קומען אריין דא מיט א טלית. יעצט שלומי האט עס אוועקגעשלעפט פון מיך, יא? so ער שלעפט עס, so ער האט עס אוועקגעשלעפט דא, יעצט למעשה ער האט די גאנצע זאך יעצט, so אונז האמיר פריער געזאגט, אונז האמיר א שאלה, ווי, יעצט מיין reaction איז געווען, איך בין געווען שתק ולבסוף צווח, איך בין געווען שטיל, און נאכדעם פינף מינוט שפעטער הייב איך אן צו שרייען, העי, ס'איז מיינס דו גנב! פיין. יעצט, יעצט די שאלה, ער האלט עס, so אונזער שאלה איז, האב איך עס יעצט רעכט צוריק נעמען, אדער אונז האמיר א ספק, אונז ווייסן מיר נישט, ווייל אונז ווייסן מיר נישט ווי אזוי אפצוטייטשן מיין reaction. איז ווען ווען פארדעם זאגט מען, דאס איז די צוויי צדדים. איז די שאלה איז אזוי, הער, די שאלה איז ווען אונז ביידע האלטן עס צוזאמען. אויב איך זאג אז ווען ער וואלט ווען אוועקגעכאפט גייט מען עס אוועקנעמען פון אים, איז לאמיר זאגן ווען ער האלט עס אן און ער זאגט איך בין מקדיש די גאנצע טלית, דעמאלטס basically די גמרא וויל זאגן אזוי, אויב ווען ער נעמט עס physically ער יענקט עס ארויס פון מיך וואלט איך עס anyway צוריק געלייגט אינדערמיטן, איז דעמאלטס הקדש איז נישט שטערקער ווי physically יענקן. אבער אויב וואס וועט זיין די הלכה אויב ווען ער נעמט עס נעמט מען עס נישט ארויס פון אים? איז יעצט ווען אונז ביידע האלט מיר עס אן צוזאמען ער זאגט הרי טלית זה הקדש אפילו איך האלט עס נאך אן היות potentially ווען ער וואלט עס ווען ארויסגעיענקט פון מיין רשות וואלט ער עס וואלט עס געווען זיינס יעצט אמירתו לגבוה כמסירתו להדיוט די וועג ווי אזוי מען גיבט עפעס איבער פאר הקדש איז מען זאגט איז אויב ווען דו וואלסט עס ווען גענומען וואלט עס געבליבן ביי דיך, איז יעצט ווען דו ביסט עס מקדיש, היות potentially ווען דו קענסט עס ווען נעמען וואלט עס געבליבן ביי דיך, איז ווען דו ביסט עס מקדיש זאג איך אז ס'איז כאילו יעצט גענומען און עס געגעבן פאר הקדש, און ממילא עט עס זיין הקדש. דאס איז די גמרא שאלה. again, די גמרא שאלה איז לויט די צד אז ווען ער יענקט עס בלייבט עס ביי אים, דאס הייסט תקפו אין מוציאין מידו, דהיינו אויב ער שלעפט עס בלייבט עס ביי אים, איז נאך א וועג פון ארויס יענקן עפעס פון מיין רשות איז זאגן הרי זה הקדש, ווייל דאס גייט אפילו ער האט physically נישט געיענקט אפילו איך האלט נאך אן האלב, אבער היות potentially ווען דו וואלסט עס ווען גענומען וואלט מען עס נישט געקענט ארויסנעמען פון דיך, איז יעצט שוין איז ווען דו זאגסט אז אז עס זאל גיין פאר הקדש גייט עס פאר הקדש. דאס איז די שאלה וואס אונז האבן. לאמיר זען. אם תמצא לומר, תקפו איך בפנינו אין מוציאין אותו מידו, I'm sorry, מוציאין אותו מידו, די ערשטע שורה. אויב איך זאג אז אז יענקן העלפט נישט, און מען לייגט עס צוריק אין די מידל, איז דעמאלטס האבן מיר נישט קיין שאלה, הקדושה אינה מקודשת. פשוט. ווייל הקדש איז נישט שטערקער ווי ווי ווייל ווייל למעשה איך האלט עס נאך אן. איז דער דיבור פון הקדש איז נישט בעסער ווי physically אוועקשלעפן די זאך. אבער אם תמצא לומר תקפו איך בפנינו אין מוציאין אותו מידו, אז אויב ער physically יענקט עס ארויס גייט מען אים זאגן okay יעצט דו האסט גענומען, יעצט איך האב נישט גענוג proof עס אוועקצונעמען פון דיך, איז דעמאלטס הקדישה בלא תקפו מאי. וואס וועט זיין די הלכה ווען ער האט עס מקדיש געווען אן שלעפן? כיוון דאמר מר אמירתו לגבוה כמסירתו להדיוט דמי, אז די וועג ווי אזוי מען טרענספערט possession צו הקדש, ownership, איז דורכן זאגן עפעס. נו, איז די כמאן דתקפו דמי? איז כאילו ווען ער זאגט הרי זה הקדש איז כאילו ער האט געיענקט און אוועק געגעבן פאר הקדש, ווייל אויב potentially ווען ער וואלט עס גענומען וואלט עס געבליבן ביי אים, איז אויב אזוי דער דיבור איזכאילו ער יענקט עס ארויס פון מיין possession, או דילמא ניין, השתא מיהא לא תקפיה. למעשה יעצט האלט איך עס נאך אן און דו קענסט נישט מקדיש זיין עפעס וואס איך own האלב דערפון, איך האב א טענה אויף האלב דערפון, און למעשה איך האלט נאך אן האלב דערפון. וכתיב, איש יקדיש ביתו, מה ביתו ברשותו אף כל ברשותו. מען קען נישט מקדיש זיין לאפוקי איידער לא ברשותו. למעשה יעצט איז נישט אין דיין רשות קענסט נישט מקדיש זיין. אין אנדערע ווערטער די שאלה איז, אויב אויב איך האב potential ownership אויף דעם, ווייל אויב איך גיי עס כאפן גייסטו נישט האבן קיין רעכט עס אוועקצונעמען פון מיך, איז אויב אזוי איז יעצט האט אויף דעם א דין קדושה אדער נישט? אויב איך גיי עס מקדיש זיין. זאגט די גמרא תא שמע, ההיא מסיתא, ס'איז געווען א מרחץ, דהוו מצלי ביה תרי, צוויי מענטשן האבן געהאט א דין תורה אויף דעם מרחץ, יעצט א מרחץ סוף כל סוף איז קרקע, so קרקע איז נישט דא קיין שני מחזין, מען קען נישט האלטן א קרקע, און וואס איז די הלכה ביי שני מחזין בקרקע? וואס איז די הלכה? אונז האבן גערעדט די גאנצע צייט שני מחזין בטלית, און שני מחזין בקרקע גייט האבן אביסל א ענדליכע הלכה, נישט יחלוקו, די דין ביי א קרקע גייט זיין אז כל דאלים גבר, basically דער וואס כאפט עס האלט עס, די better man, דער וואס גייט געווינען אדער בכח אדער בראיות, ער גייט, עס גייט בלייבן ביי אים. ס'איז דא צוויי מענטשן וואס זיי, די גאנצע שטאט ווייסט די חברה הרג'נען זיך ארום possession אויף די מסיסה, אויף די מרחץ. איז וואס איז יעצט די מעשה? האי אמר דידי והאי אמר דידי, יעדער טענה'ט צו זיינס, קם חד מינייהו אקדשה. איז איינער געגאנגען און געזאגט, הרי זה הקדש, דער מרחץ איז הקדש. יעצט איז צרות. פארוואס? יעצט ערשטנס בעצם איז ממש אונזער שאלה, ווייל ביידע האבן כאילו equal possession, און איינער קומט און ער זאגט ס'איז הקדש, איז יעצט וואס איז דא געשען וואס טוט מען דא? איז פרשו מיניה רבי חנניה ורבי אושעיא וכולהו רבנן, איז רבי חנניה מיט רבי אושעיא לכאורה זיי זענען געווען די ערשטע, און יעדער איינער גע follow ט suit, די גאנצע עולם האט אפגעטרעטן פון דעם מרחץ ווייל זיי האבן מורא מועל צו זיין בהקדש. פיין. אמר ליה רבי אושעיא לרבה, האט רבי אושעיא געזאגט פאר רבה, כי אזלת קמיה דרב חסדא, ווען דו גייסט גיין צו רב חסדא, לכפרי, דארט האט רב חסדא געוואוינט, so ווען דו גייסט גיין וויזיטן רב חסדא, בעי מיניה, פרעג אים, פרעג אים די שאלה, פרעג אים וואס מען דארף דא טון ביי די מרחץ, וואס די צוויי מענטשן האבן א equal טענה, יעצט ווייטער, אויב ס'וואלט געווען כל דאלים גבר, אויב איינער וואלט ווען תוקף געווען די מרחץ, איז עס זיינס. יא, לכאורה. תקפו, אין מוציאין מידו, לכאורה, ווייל די דין איז כל דאלים גבר. די פראבלעם איז, ער האט עס נישט תוקף געווען. ער האט נישט דא געמאכט א מעשה, ער האט אוועקגענומען די שליסלעך און געטוישט די שלעסער. ער האט געזאגט אז עס זאל זיין הקדש. so basically ס'איז ממש די שאלה, אויב ווען ער שלעפט איז ווען אין מוציאין מידו, ווייל כל דאלים גבר, so וואס איז אויב ער האט עס נישט תוקף געווען און ער האט געמאכט הקדש פארדעם, בשעת וואס יענער איז נאך פונקט אזא מחותן אין possession ווי אים, זאג איך אז די דין פון הקדש איז כאילו ער האט תופס געווען אדער נישט? פיין, איז גיי פרעג, לאז רב אין, איז די עולם האט מחמיר געווען, מ'האט נישט געוואוסט, איז האט ער געזאגט פאר רבה, גיי פרעג רב חסדא וואס מ'זאל דא טון, וואס ער האלט. פיין, כי אתא לסורא, למעשה אויפן וועג פאר ער איז אנגעקומען קיין כפרי איז ער געווען אין סורא, איז אמר ל, איז ער געגאנגען צו רב המנונא, דער גרויסער רב המנונא, תלמיד פון רב, איז ער געגאנגען צו רב המנונא, און אזוי האבן זיך געהאט רב המנונא נישט לאנג צוריק. אמר ליה רב המנונא, מתניתין היא. ס'איז א אפענע משנה. וואס איז די משנה? ספק בכורות, אחד בכור אדם, אחד בכור בהמה, בין טהורים בין טמאים, המוציא מחברו עליו הראיה. ותני עלה, עשינו בגיזה בעוון. פשוט די מעשה. ס'איז דא, וויפיל בכורות איז דא דא? ס'איז דא דריי בכורות. בכור אדם, יעדער ווייסט וואס א בכור אדם איז. בכור אדם איז א פטר רחם. יעצט וואס איז די דין פון א בכור אדם? אז די אז די פטר רחם דארף דארף מען געבן פינף סלעים פאר די כהן. א בכור בהמה דארף מען אויך געבן פאר די כהן. בכור והמעשה והפסח, דאס ווערט קדוש, א קדוש מרחם, ס'ווערט געבוירן הקדש, און אים דארף מען געבן פאר די כהן, די בהמה, די שעפסעלע, אדער די קעלבעלע, פיין. בכור בהמה טמאה א חמור, זאגט מען יעדן טאג ביי קדש והיה כי יביאך, א בכור פטר רחם, בכור פטר חמור תפדה בשה, אז אויב איינער האט א בכור א בכור חמור, דארף ער עס אויסלייזן און געבן פאר די כהן א שה. פיין. יעצט, ביי די דריי איז דא דא א ספק בכור. פארוואס איז דא א ספק בכור? ווייל ס'איז געווען א miscarriage פריער. so, יעצט די שאלה איז ווי ווייט די miscarriage איז געווען. יעצט אויב די miscarriage איז ווייט גענוג אז מ'זאל יענץ consider ן די בכור, איז דאס נישט קיין בכור. across the board, די אלע דריי בכורים האבן, לאמיר זאגן די זעלבע מעשה. ס'איז געווען דא פריער א נפל, איז דער נפל איז געווען אין א certain level פון development וואס איך ווייס נישט, קיינער ווייסט פונקטליך, אויב איך ווייס, ממה נפשך, יא, דו ווייסט אז יענץ איז געווען א, על פי הלכה, ס'איז שוין געווען עפעס וואס הייסט א קינד, איז דעמאלטס איז דאס נישט קיין בכור, ביסטו נישט מחיוב גארנישט פאר די כהן, אויב נישט ביסטו יא מחיוב, וואס אויב איך ווייס נישט? איז דער וואס ווערט געבוירן נאכדעם איז א ספק בכור, וואס איז די הלכה מיט א ספק בכור? המוציא מחבירו עליו הראיה, דער כהן קומט, דער כהן ווייסט, דער כהן האלט חשבון פון יעדעמ'ס בהמות דא אין שטאט, און ער קומט דא נעמען די בהמה. איז דער כהן קלאפט אריין און זאגט, איך זעה עס איז געבוירן ביי דיך א בכור. זאג איך, וואס איז מה פתאום בכור? ס'איז שוין געווען דא א נפל. זאגט דער כהן, אה, נפל, איך האב געזען וועלכע פונקטליך ער דאס, ס'איז נישט פונקטליך געווען, ס'איז שוין געווען, ס'איז גארנישט געווען דארט, ס'איז נישט געווען קיין נפל. איז יעצט איז איך ווייס נישט, ווייל ווייל די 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 בהמה דא וואס דער כהן וויל נעמען פון מיך, די בהמה איז א ספק, ס'איז א ספק אויב די בהמה פריער איז געווען איז דאס, איז ממילא דא דא א ספק, ס'איז א ספק וואס ביידע זענען equal, קיינער ווייסט נישט גארנישט, א ספק. יעצט די הלכה איז אזוי, די בכור, איך דארף נישט געבן פאר די כהן, ברענג מיך א ראיה ס'איז דיינס, ברענג מיך א ראיה דו האסט דא א תביעה, מצד שני, איז עס אסור יעצט בגיזה בעבודה, דאס מיינט ס'איז ס'האט א דין פון הקדש, מ'דארף מחמיר זיין אז ס'האט א דין פון הקדש, ווייל ס'איז א ספק בכור, so ער קען עס נישט נעמען פון מיך, אבער מיט דעם אלעם איז די הלכה איז אז איך דארף עס treat ן כאילו ס'איז קדוש, איז זאגט ער זאגט ער אזא חשבון רב המנונא, זאגט רב המנונא, פארוואס איז עס אסור בגיזה בעבודה? פארוואס? זאגט ער ווייל המוציא מחבירו עליו הראיה מיינט, וואס מיינט המוציא מחבירו עליו הראיה? again, לאמיר דא די מעשה, די מעשה איז די כהן, איך און די כהן האבן א דין תורה אויף די שעפסעלע. איז די בהמה פריער געווען א ולד אדער די בהמה פריער נישט געווען קיין ולד? איז ספק השקול, קיינער ווייסט נישט. יעצט, וואס איז די הלכה? המוציא מחבירו עליו הראיה. המוציא מחבירו עליו הראיה מיינט נישט אז די כהן דארף מיך ברענגען א ראיה. ס'מיינט אז anyone וואס האט possession איז באלעבאס. דאס מיינט המוציא מחבירו עליו הראיה. שטייט נישט אז א כהן יביא ראיה. דאס מיינט אז וואס איז אויב די כהן האט עס אוועקגעכאפט? און וואס איז יעצט? יעצט איז פארקערט, יעצט דארף איך ברענגען א ראיה אז א בהמה פריער איז נישט איז יא געווען א בכור, right? ס'איז נישט פשט אז די כהן דארף ברענגען evidence, ס'איז anyone דארף ברענגען evidence, ס'איז נארמאל האלט איך איז אן דארף די כהן ברענגען א ראיה, וואס אויב תקפו כהן, אויב די כהן האט עס אוועק געשלעפט פון מיך, איז אין מוציאין אותו מידו, איז קען מען עס נישט ארויס נעמען פון די כהן, פארוואס קען מען נישט ארויס נעמען פון די כהן? ווייל ווייל איך ווייס נישט. איז ער זאגט ער אזוי, זאגט זאגט רב המנונא. והכא דאמרינן תקפו כהן אין מוציאין אותו מידו, פארוואס דקתני המוציא מחבירו עליו הראיה? אז ס'שטייט דאך המוציא מחבירו עליו הראיה, המוציא מחבירו עליו הראיה מיינט נישט נאר ווען איך, ווען די כהן וויל עס ארויסנעמען פון מיך, נאר אפילו אויב די כהן האט עס ארויסגעשלעפט און איך וויל עס נעמען פון אים, איך האב דאך די זעלבע ספק ווי די כהן האט, און ממילא איך בין נישט מער א מחותן, פריער איז געווען א ספק, די כהן האט געסעטלט די ספק ביים זיין א bully, ער האט אוועקגעשלעפט, איז יעצט פארקערט, יעצט איז די ספק פארקערט, יעצט יעצט די tables turn, און ממילא איז המוציא מחבירו עליו הראיה אויף מיך. וואס איז די manifestation פון דעם? וכי לא תקפו אסורין בגיזה ובעבודה. זאגט ער אזוי, ער זאגט, פארוואס איז אסור בגיזה ובעבודה? פארוואס פארוואס פאר די כהן האט עס גענומען? די כהן האט עס דאך נאכנישט גענומען. לאמיר לאמיר געדענקן די מעשה. ס'איז דא געבוירן א שעפסעלע ביי מיך. יעצט די די איך קיינער ווייסט נישט איך נישט די כהן ווייסן אויב דא אויב די בהמה איז א בכור. וועגן דעם איז די הלכה, המוציא מחבירו עליו הראיה. ווייל קיינער האט נישט קיין, קיינער האט נישט גארנישט. וואס? ס'קען זיין אז דאס איז א בכור, און ס'קען זיין דאס באלאנגט פאר די כהן יעצט. פיין. יעצט, אבער די הלכה איז די כהן, מאכט אויס, המוציא מחבירו עליו הראיה. די הלכה איז אויכעט אז יעצט, פאר די כהן האט עס גענומען, טאר איך נישט הנאה האבן פון די וואל, ווייל קען זיין, ווייל קען זיין ס'באלאנגט פאר די כהן, ווייל קען זיין ס'איז הקדש, נישט ס'באלאנגט פאר די כהן, קען זיין ס'איז הקדש. יעצט זאגט ער אזוי, די איינציגסטע סיבה פארוואס דאס זאל זיין אסור פאר די כהן נעמט עס איז נאר ווייל תקפו כהן אין מוציאין אותו מידו. נישטא קיין אנדערע סיבה. ווייל היות די כהן potentially קען עס נעמען און אויב די כהן גייט עס נעמען גיי איך נישט אוועק נעמען, איז וועגן דעם אפילו היינט פאר ער האט עס גענומען האט ער א שטיקל כח אין דעם. איין מינוט. און וועגן דעם די זעלבע זאך ביי די מסיתה. און ביי די און ביי די תקפו אחד בפנינו, היות אויב איינער גייט עס נעמען אין מוציאין מידו גייט מען זאגן אז okay דו האסט עס גענומען איז יעצט די ספק איז למעשה ביי דיך גיי איך עס נישט ארויס נעמען, איז אויב אזוי יעצט ווען דו ביסט עס מקדיש אפילו פארדעם וואס דו ביסט עס תוקף, ווען דו ביסט מקדיש די מרחץ פארדעם וואס דו האסט געמאכט א מעשה אויף דעם, איז היות זעה איך פון דא אז שוין אסור בגיזה בעבודה. וואס זאגסטו? איך זעה די תירוץ but ס'נישט אה, גערעכט. איז רבה'ס תירוץ איז מורא'דיג obvious. רבה זאגט לא היו דברים מעולם. ניין, ס'איז באמת א מורא'דיגע self evident תירוץ. ער זאגט ניין! רבה זאגט אייביג דארף מען אונז טוען לחומרא. המוציא מחבירו עליו הראיה מיינט אזוי, monetarily איז עס מיין, איז עס מיינס. ס'איז געבוירן ביי מיך. דו טענה'סט אז ס'איז א בכור, ברענג א ראיה. פיין. הלכה'דיג אבער איז א ספק בכור. מדאורייתא איז דאס א ספק בכור. און ממילא טאר מען נישט הנאה האבן דערפון. ווייל ס'איז א ספק הקדש, א ספיקא דאורייתא, ווי קענסטו הנאה האבן דערפון? דאס אז אז ס'איז אסור בגיזה בעבודה איז נישט ווייל היות תקפו כהן אין מוציאין מידו, ניין, אפילו תקפו כהן מוציאין מידו וואלט געווען די זעלבע הלכה. דו קענסט זאגן תקפו כהן מוציאין מידו, אויב דער כהן נעמט עס קען איך עס צוריק נעמען פון אים. אבער ס'איז נאך אלץ וועט זיין אסור בגיזה בעבודה ווייל ס'איז ספק בכור. און ממילא האסטו גארנישט געסעטלט דא מיט אונזער מרחץ. ווייל וואס האבן אונז דא געוואלט ברענגען א ראיה פאר די מרחץ? לאמיר דאס גוט אויסשמועסן. אונז האבן דא א שאלה אויף די מרחץ. די שאלה איז, אויב נאכדעם וואס איינער גייט מאכן א מעשה גייט עס באלאנגען פאר אים, וואס איז פאר וואס האבן אונז געוואלט ברענגען, וואס האט רב המנונא געוואלט ברענגען א ראיה? האט רב המנונא געזאגט, קוק, דא איז דא א בהמה וואס די כהן האט נאך נישט גענומען, אבער היות תקפו כהן אין מוציאין מידו, ווייל המוציא מחבירו עליו הראיה, so anyone וואס נעמט עס בלייבט עס ביי אים, עס זיין אסור בגיזה בעבודה. נו, די איינציגסטע סיבה וואס עס זיין אסור בגיזה בעבודה איז וועגן potential, איז דא דא potential אז ס'גייט זאל זיין, so מ'דארף זיך רעכענען מיט דעם. איז אויב אזוי דער מרחץ אויך, היות אויב דו נעמסט עס ווען בפועל, דו גייסט מאכן א מעשה, גייט עס בלייבן ביי דיך, דארף מען זיך רעכענען מיט דיין הקדש פארדעם. זאגט אים צוריק רבה, אמר ליה רבה, קדוש בכור קאמרת? ווי קומסט דא אריין? לעולם אימא לך תקפו כהן מוציאין מידו. ס'קען זיין אויב די כהן נעמט עס קען מען עס צוריק נעמען, אפילו הכי אסורין בגיזה ובעבודה, ווייל דקדושה באה מאליה שאני, ווייל דא איז דא א ספק, קען זיין ס'איז קדוש anyway regardless אויב די כהן האט עס גענומען אדער נישט. דאס איז קדוש ווייל ס'איז געבוירן, ס'איז א קדוש מרחם. און ממילא איז דארף מען דארף מען דארף מען דארף מען אים געבן דארף מען טריטן די קדושה אזוי ווי ס'איז. נישט ביי די מסיתה, ניין. ס'קען זיין די מסיתה קענען אונז נוצן געזונטערהייט. פיין. אמר ליה רב חנינא לרבה, תניא דמסייע לך, איך האב א ראיה. ער זאגט פאר, רב חנינא זאגט פאר רבה, איך האב, איך האב א, איך האב א ראיה, א ברייתא וואס זאגט אזוי ווי דיך, אז תקפו כהן מוציאין מידו. פארוואס? זאגט ער אזוי, הספיקות נכנסין לדירה לא תעשה. די הלכה איז אז אונז האבן דאך פריער גערעדט פון די פטר חמור, די ספק. יעצט וואס דארף מען טון מיט די ספק? האסט דאך דא א ספק חמור וואס דו דארפסט געבן פאר די כהן, ואם לא תפדה, וואס זאל מען טון? וערפתו, וואס מיינט דאס? עס מיינט אז אויב דו געבסט נישט א שה פאר די כהן דארפסטו אפטשאפן די קאפ פון די חמור. איז so איז דו האסט דא א ספק חמור. וואס גייסטו טון? ביסט א וואוילע איד, so דו גייסט נעמען א שעפסעלע, און דו גייסט פודה זיין די חמור מספק. יעצט די חמור גייסטו אריינלייגן אין א אנדערע פלאץ, דו קענסט עס טון מיט דעם וואס דו ווילסט לכאורה, ווייל די שאלה איז דא צו ס'איז ממון קונה אדער נישט, און המוציא מחבירו עליו הראיה, און ממילא די שעפסעלע איז גוט. די פראבלעם איז נאר, אונז ווייסט מיר נישט צו די שעפסעלע איז דיינס אדער נישט. Right? ווייסט מען נישט די מעשה מיט די שעפסעלע. איז די שעפסעלע האט אפגעמאכט צוריק צו גיין אין דיין שטאל מיט אלע אנדערע בהמות, מיט זיינע friends. So ער איז צוריק אריין אין די בהמה, יעצט איך ווייס נישט, איך דארף דא נעמען מעשר פון מיינע בהמות. יעדע צענטע בהמה דארף מען נעמען מעשר. די פראבלעם איז דא דרייט זיך א בהמה, איך ווייס נישט וועלכע, דא דרייט זיך א בהמה וואס איז אויסגעמישט מיט אלע בהמות, וואס ער איז א ספק אז נישט מיין בהמה בכלל, און ממילא איך קען נישט נעמען מעשר פון אים. אבער די הלכה איז אז מען נעמט מעשר מספק anyway. זאגט ער אזוי, איז אי סלקא דעתך תקפו כהן אין מוציאין אותו מידו, אמאי נכנסה לידי, נימא זה פוטר בממונו של כהן. ער זאגט, זאגט ער אזוי, ס'מוז זיין אז תקפו כהן מוציאין מידו. פארוואס? ווייל אויב תקפו כהן אין מוציאין מידו, אויב אויב די כהן נעמט די די ספק, די שה וואס מ'האט גענומען אלס ספק, איז דעמאלטס איז דא דא איז די בהמה איז ממש א ספק אז ס'איז יענעמ'ס געלט. אויב תקפו כהן מוציאין מידו, פשט איז אויב די כהן האט עס גענומען גיי איך עס צוריק נעמען פון אים, איז עס ממש מיין בהמה. ס'איז מיין בהמה for all practical purposes. וועגן דעם, די ספק איז א שוואכע ספק, קענסטו נעמען מעשר, ווייל ס'איז כאילו איינע פון דיינע בהמות ביז אליהו הנביא קומט. אבער אויב ווען די כהן נעמט עס ווען איז עס זיינס, קומט דא אויס אז ס'איז דא דא איינעמ'ס בהמה וואס potentially איז עס זיינס. און אויב אזוי דארף איך עס treat ן מיט די חומר פון דעם. און ממילא ווי קענסטו נעמען מעשר? ס'איז דאך א ספק. ס'איז א ספק אז דא דא אז דא דא א בהמה וואס איז נישט דיין בהמה בכלל, ווי קענסטו נעמען ווי קענסטו נעמען א מעשר כאילו איז דיינס? אמר ליה אביי אי משום הא לא תסייע ליה מר. אויב דאס איז דיין ראיה, ברענג דאס איז נישט קיין ראיה צום רבי'ן, פארוואס? ווייל הכא במאי עסקינן כגון דלית ליה אלא תשעה והוא דממה נפשך, אי בר חיובא שפיר קא מעשר, אי לאו בר חיובא תשעה דלאו בר עשירי נינהו. זאגט ער אים ניין, ס'איז נישט קיין ראיה, ווייל כ'קען איינזעצן די ברייתא אז דא איז דא זאג נאך נאך צוויי דריי מינוט. אז דא איז דא ניין, דא איז דא ניין אנדערע בהמות. דא איז דא ניין, ניין בהמות חוץ פון די problem case. יעצט איז מה נפשך. זאגט ער הכל ריווח. דא איז דא ניין, מעשר איז דאך נאר פון צען, פארשטייט זיך דאס ווארט מעשר, right? So יעצט, מעשר איז נאר דא פון צען, ער איז די צענטע. זאג איך אזוי, מה נפשך. אויב אויב איז ער מיין בהמה איז דאך צען אין מעשר, אויב איז ער נישט מיין בהמה own איך בכלל ניין בהמות בין איך נישט מחיוב אין מעשר לכתחילה, איז עס סתם א joke. אבער ער פארלירט א בהמה. וואס? ער פארלירט א בהמה. בסדר, ער דארף פון מעשר די הלכה איז אז מען דארף עס ברענגען, וואס דארף מען טון מען דארף עס געבן פאר די כהן אין הכי נמי, אבער ממה נפשך דארף ער, ניין ממה נפשך די בהמה נישט זיין. נישט עובר basically. ניין אבער ס'איז הכל ריווח. So ער האט געגעבן די בהמה פאר די כהן? ניין! ס'איז ווייל ס'באלאנגט פאר די כהן anyway. ניין ניין ניין, טאמער ס'איז נישט. ממה נפשך. ממה נפשך קומט דא דער כהן, ממה נפשך קומט דא דער כהן איינער פון די איינער פון די בהמות. פיין, זאגט אים אביי נישט קיין ראיה צום רבי'ן. נאכדעם זאגט אביי אביי צו צוריק. הא דאמר אביי ניין, לאו מילתא היא דאמרי. איך בין נישט גערעכט. פארוואס? די ספיקא לאו בר עשירי, מען קען נישט נעמען מעשר פון ספק. די הלכה איז ספק מעשר, מען געבט נישט קיין ספק מעשר. ווייל די הלכה איז אז ספק מעשר איז פטור. פשט איז אז אויב נאר דא, אויב דא, אויב דא איז די בהמה פטור פון מעשר. So, נישט דא אזאך געבן ספק מעשר. ווייל עפעס וואס איז ספק מעשר איז פטור פון מעשר, אזוי איז די הלכה. נאר וודאי מעשר איז מחיוב במעשר, איז בעצם פטור. און ממילא אויב ס'שטייט דא אז בהמות מתעשרות איז טאקע א ראיה אז תקפו כהן אז מוציאין מידו. לאמיר זען אינעווענדיג, אמר רבי אדא אמר ס'דא מצוה כדאמר עשירי, פארוואס דתנן, קפץ אחד מן המנין לתוכן. וואס איז אויב איינער האט דא א narrow שביל דא ווי מ'לייגט דאך אדורך די בהמות, ציילט איינס צוויי דריי פיר פינף זעקס זיבן אכט ניין צען, למעשה זעקס זיבן, איין דער זיבעטער טאנצט צוריק אריין אין די דיר. איז יעצט די הלכה איז אז יעדער איז פטור דא. פארוואס? ווייל ער, אים האט מען שוין געציילט, א געציילטע ציילט מען נישט נאכאמאל, און אלע אנדערע די חשופים אז זיי זענען געציילט, איז כולם פטורים. אי סלקא דעתך ספיקא בעי עשירי לעשר, איז אי בעי אי סלקא דעתך ספיקא בעי עשירי איז לעשר מה נפשך? זאגט איך פארשטיי נישט. אויב דו האלטסט אז דא א point אויב אויב מען געבט מעשר מספק, וואס גייט דיך אן? איז לייג אדורך יעצט צען, יעצט די צען, ממה נפשך, אויב די בהמה אין די צען איז איז ער איז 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 די צען פאר זיך אלס א unit, איז ממה נפשך, אויב אויב איז דא די צען האסטו גענומען איינס מעשר, אויב איז נאר דא ניין וואס זענען מחיוב במעשר איז דאך נישט דא דא קיין צען וואס איז מחיוב במעשר וואס גייט דיך אן? איז זאגט ער, דאי בר חיובא שפיר מעשר ואי לאו בר חיובא נפטר במנין הראוי. דאמר רבא, מנין הראוי, פוטר, אז אויב מען שיקט אים אדורך מיט די מנין אזוי ווי עס וואלט געדארפט איז דאס גופא פטר'ט אים, אלא מאי איז דאך מימר עשירי ודאי אמר רחמנא ולא עשירי ספק, הכא נמי עשירי ודאי אמר רחמנא ולא עשירי ספק, און ממילא, און ממילא למעשה ווי איז מען געבליבן דא? אז היות אונז האבן א ברייתא וואס זאגט אז א ספיקות מעשרין מספק איז. איז ספיקות מתעשרות, I'm sorry, אויב ספיקות מתעשרות מוז זיין אז תקפו כהן מוציאים מידו, ווייל אויב תקפו כהן אין מוציאים מידו איז דעמאלטס ווי איז היאך היאך פטר'סט דיך בממונו של כהן? עס קען דאך זיין אז דא דא ממונו של כהן, און מען געט דיך נישט קיין מעשר מספק, און ממילא היות מען געט נישט קיין מעשר מספק און ס'שטייט אז מען געט יא מעשר, מוז זיין תקפו כהן מוציאים מידו, און וועגן דעם און וועגן דעם איז אין די case פון די מסיסה, לויט רבה כפרים האבן אונז א מחלוקת רבה און רב המנונא ווי אזוי מ'לערנט די משנה, און ס'גייט אויסקומען אזוי, בינתיים, לויט איז א מחלוקת רבה און רב המנונא, אויב אונז האבן דא א ספק, דא א ספק בכור, יעצט המוציא מחבירו עליו הראיה, איז די ספק איז אויב די כהן גייט יעצט אוועק נעמען גיי איך זאגן okay סוף כל סוף דער וואס האט עס בלייבט עס ביי אים, און און די שאלה צו מ'קען ברענגען א ראיה פון דעם היות ס'איז אסור בגיזה ועבודה, זאג איך תקפו כהן אין מוציאין מידו, אדער ניין, ס'קען זיין ס'איז אסור בגיזה ועבודה ווייל ספיקא דאורייתא, אבער תקפו כהן מוציאין מידו. למעשה דאס בעצם א ריזיגע ספק אין גאנץ הלכות חזקה און א מוחזק, אויב ס'דא אויב ס'דא א ספק לפנינו, אויב ס'דא א ספק וואס בית דין קען נישט מכריע זיין און איינער טוט א מעשה, וואס ווי אזוי קוק איך אן די עקשאן וואס ער האט יעצט געטון, גיי איך יעצט זאגן אז איך דארף יעצט erase ן די מעשה, און ס'גייט צוריק צו פריער ווי יעדער איינער איז equally מוחזק, אדער ער האט א געוויסע, למעשה יעצט ער איז די מוחזק און ס'גייט בלייבן ביי אים.